Shaˍ ma nawˬ naˉ oˇ te laˇ ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ k'ai kaꞈ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ ngaˬ. Nyi ma haˍ jaˇ dawˇ a ve teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ nawˬ hkawˇ tiˉ hk'a leh na chehˇ a ve yoˬ. K'oꞈ laˇ k'oꞈ chehˇ kaꞈ te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve le. Laꞈ maˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ laꞈ tsuhˇ pui k'ai kaꞈ naˉ maˇ shoˍ le. Chaw mawˇ leh hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˇ oˬ leh maˇ te puiˉ ve le. Hk'aˬ kaꞈ k'ai a kiˇ haiˉ k'ai meh ta hkiˬ liˇ k'ai kaꞈ ca nyi tawˍ lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh te miˬ maˇ suhˍ ceh le. Te laˇ chehˇ, teˇ tehˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw kaꞈ te laˇ chehˇ, 12 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ te laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ nehˉ chehˇ ve, yaˇ paˍ nehˉ hk'a chehˇ paˇ maꞈ hpaˇ k'oˆ ngaˬ yoˬ nawˬ Laˇ huˍ mvuhˇ hpe kaꞈ a ciˉ keu a keu a k'oˆ ve ngaˬ yoˬ mehˍ. K'a muiˬ ve ceuˬ maˇ puiˉ hk'e te leh na ve teˇ yaꞈ puiˉ jaˇ. Yawˇ k'a muiˬ paˍ yuˬ yawˇ naˆ lawˉ ngaˬ k'awꞈ naˆ lawˉ maˇ hpehꞈ chaw mawˇ leh. Hk'e te leh nuˉ maˬ k'awꞈ k'ai kaꞈ nawˬ oˇ ve te a laˇ k'o ca nyi ngaˬ ve yoˬ feˆ hk'aw le. Ngaˬ pa k'a muiˬ a ve a shuˍ htaˇ le. Nyiˇ ehˉ pun suh nyiˇ ehˉ ma oˬ te a ve k'o ngaˬ pa leh, chi beuꞈ kaꞈ awˬ to cawˬ shawˍ. Mvuhˇ naw lonˉ na mvuhˇ taˉ le ngaˬ pa pawˍ to maˇ cawˬ. Yawˇ maˬ kawˇ nehꞈ teˇ geh te hk'awꞈ daꞈ ve. Mvuhˇ cawˬ ve yoˬ, shiˉ maˇ geh cawˬ ve yoˬ. Nawˬ teˇ pawˆ keu laˇ paˉ ngaˬ na ve yoˬ. Hk'e te leh nawˬ chi sehˉ keu laˇ le, hk'aˬ suhˍ hk'a leh maˇ keu laˇ, nawˬ chi sehˉ keu laˇ teˇ pawˆ kaˇ ngaˬ. Ngaˬ pa kaꞈ maˇ cawˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ pa kaꞈ suh oˬ. Hk'e te leh mvuhˇ naw lonˉ na mvuhˇ taˉ yawˇ maˬ te kuˉ daꞈ te, te hk'awꞈ daꞈ ve. Nawˬ chi sehˉ keu laˇ paˉ ngaˬ ca na te k'awꞈ te laˇ miˬ maˇ shiˍ leh, maˇ heˆ. Maˇ heˆ, ngaˬ pa teˇ yaꞈ te k'o yawˇ kaꞈ teˇ yaꞈ te ve le. Ngaˬ pa yawˇ maˬ meuˇ kiˇ maˬ a shuˍ htaˇ teˇ geh oˇ lo e htaˇ le. Hk'e te leh yawˇ k'o nuˇ paˍ nyiˉ leh hpaˇ hpaˍ ve te keu te le. Ngaˬ pa yawˇ maˬ ngaˬ pa k'o oˇ te ve. Hpaˇ hpaˍ nawˉ ve maˇ k'oˆ a le. Baˆ meh maˇ oˇ hpaˍ yoˬ. Meuˇ hpaˇ meuˇ hpaˇ meuˇ hpaˇ k'o yoˬ. Ngaˬ na ve, saˍ laˍ ma oˬ, nawˬ paˍ cawˬ laˇ kaꞈ k'oˆ a paˉ k'o a shaˍ naˍ ma shaˍ k'a paˍ cawˬ meh, ngaˬ ehˉ kaꞈ cawˬ meh k'o. Chi k'o ngaˬ yaˇ paˍ chi k'o ngaˬ yaˇ miˇ k'oˆ leh yawˇ te feu laˇ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ na ve mui htawˇ hk'awꞈ na ve. Veuꞈ k'aˉ k'o teˇ yaꞈ yaꞈ veuꞈ laˇ k'o nyi sha jaˇ neˬ teˇ g'aˇ k'o teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ. Awˬ hkawˇ na kaꞈ maˇ bvuhˆ hpehˇ shiˍ laˇ tiˉ k'ai k'o maˇ awˬ yanˇ maˇ maw, naˍ liꞈ maˇ maw laˇ le. A nyi htaˇ nawˬ naˉ oˇ te htaˇ ngaˬ hk'e leh peuꞈ na yaꞈ nyi k'o hpaˇ caˇ lo k'ai k'o a mehˉ ngaˬ k'awꞈ hto laˬ e gaˬ la ve naˍ heˆ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ leh le nawˬ kaꞈ laˬ maˇ g'a k'oˆ laˇ leh. Yoˬ.